¿Sabías que esta generación no está perdida? Está saturada. Muchos jóvenes no están perdidos, están saturados. Saturados de estímulos, de letras que prometen poder inmediato, placer sin responsabilidad y fama sin proceso. Cuando todo se vuelve ruido, pensar duele. Y lo fácil se vuelve refugio. La música debería ser espejo, pero a veces se convierte en jaula. No porque encierre, sino porque distrae del vacío real. No se trata de prohibir, se trata de despertar. Porque una generación que no reflexiona es una generación fácil de guiar, de usar y de descartar.